Benishaya ipresent yakho phandle lapha. Uyafona? Alo. Yebo, uright nkosikazi. Ngile problem lapha. Iproblem ngoba uyashimiza nje kwenze njani? Ngile problem nkosikazi kungabuya ngizolo ntambama phela. Ngile problem lapha sinisuke ngathi Ngoba izolo bengikufonela ifoni yakungangeni ngena ku voice mail. Kwenze njani nami ungabuyanga nasendlini kwenze njani? Ngadmithiwe. Admithiwe? Ngadmithiwe lapha ngisesibhedlela. Admitho kwenze njani esibhedlela kwenze njani ungafonela ukuthi esibhedlela bekwenze njani? Hey. That's a long story vele nkosikazi asuzukuzwisisa. Anti yabona Wathisizela kangaka kwenze njani? Uqondane lama holiday. Soqonda manje omadamini lamba babhizi lapha lezi lamadoda abo babhizi ngama-flowers lapha kugcwele ama-flowers kuma-flowers phambi kwendlu yakho ngalikhaya labo kugcwele kuma-flowers mina ngiyedwa ngikhamisile ngi-house girl wabantwana indoda ayikho. For Valentine nkosikazi ade ngizayenza kodwa anti yakwathi ezinye izinto azenzakali ngentando yethu. Kanti uzayenza kanti ngeke usayenza namhla ubuyi khona namhla ubuye endlini. Ngisesibhedlela nkosikazi nesi ngicela ukhulume lo nesi. Nesi ngicela ukhulume la. Khuluma lo nesi. Hello mama. Yebo siphi njani? Isaphilo njani? Kanti liqiniso vele ngizwa ngalo myeni wambani. Ya, ubaba wakho usinaye la esibhedlela. Kanti kwenze njani? Hayi uyagula like uyenze i-accident. Yo? Kunjani kodwa emzimbeni ukuba ngcono kumbe kuhamba njani? Hayi uba ngcono sithando sami uba ngcono uzoba right ngoba kusasa sizomkhipha kusasa ekuseni. Alright. Hayi ngono ngilunge ke ngibuye ngizombona ke manje ngono ngilunge ngibuye ngizombona ngithengezela abantwana. Oh manje esibhedlela imithetho yama-COVID awuvunyelwa ama-visitors. Uthi ngikhulume layo. Oh so kumelanga ngibuye nkosikazi imithetho le yama-COVID. Ngibuye ngithathe imali le yazo sithi sizathenga ngayithukela izolo ngikade ngayo ngibuye ngizokubona. Hayi umthetho we-COVID awuvumi. Umthetho we-COVID yiwo ongavumiyo ukuthi abantu babuye ezibhedlela bathi bazondischarge kusasa ekuseni Tuesday. Bathe ufuna undischarge Thursday. Then udoktor omkhulu wasebuye bebemfaka ku-X-ray bathi no ngilimalele ngaphakathi basebedrenile igazi eliningi. Angilangikanishiwa baba kasifile. Hayi upholeke baba kunankinga ngizabathini sho abantwana bani. Awuzabatshela uphela ukuthi okungehlele nesamaphilisi ami ngithathe ngaki. Mana bamba njani nkosikazi mama njani ngithathe ngaka amaphilisi lawo. Ngithatha u2. 2 okay la iblue ke. Udile ngokuphuza amaphilisi. Sengiqale ngadla but iporridge bala khona kungena nzima ukudla. Anti yabona nxa ulima lemphinjeni la ngitwistile la. Kumele ufoste kodwa ukudla ukuze ube ngcono. Ya ukudla kwelivele ngiyazama but into engathi yangikhulela kwapha. Anti yabona kokana ngikutsho nkosikazi ukuthi abantu balokho bemvungela. Abantu yakwazi la ukuthi abasithandi. Yazi abantu abasithandi vele esigabeni la. Anti basifungela kokana ukuthi kuthiwa mina ngalokho uzangathenga imota. So uyi problem.